Bara kini. Injo kudia. To ando ba kagawa tu kawa. Usana masiko cha kwa. Musi. Atoro mo kodi message. Usoro ga kino kora. Ngibara nya kwenye kiri mo. To ko sara so kiri. Benjidere konya konyegera. Nganya. No kora bo. Kapara. No kora bo. Ngoreki. Ayenki okore. Okay. Sakarade. Mbrani kichi mugwata nyubwete. Obe. Na James. Igine kina kire ko tubona ndiri ukwana uska. Lakini kakutega osoro. Osoro ano muntu. No metera kini James no. Ugoso webete. James no muguri. Wanga kyose mwanya bantu na mwanya bantu lakini no muguri. Nje no muguri. Antivirus no muguri. No munyo mwa Lakini no kole bo hakirende. No kole nango sigete buno tosikaine kinyoreke no kole bo. Hano manyete. Jero muntu kiniri kanisa. Jengo tu ngo tubeke yake yana yo. Tindakana utumeke yake lakini gaki imagine nje nabonke musikumino. No ntakira mabe. Nje ngotakirete no mwako yo mwako wo gotakirete. Okay. Nje na James ngia gotebirio chikokora. Usinge nje mugambia gataka ndenga. Ai na utete kuchikobo musaidi. Witness yani uchiko Tindiko witness against you. Ngo witness for him. For him against me. Teri direct against you. Usiga taito chikoteba nga nkwaru chiga kwa ndwera chibesa. Tari atangete chikoteba. Na wangu chakoteba gasinye chuona warende. Nkwaru chekene nkwaru chira misa abi. Chibesa laire. Okay. Nkwaru chira misa abi. Uso naona ali chibesa laire. Tari nga James na ro. Tiana kuburu biya. Na yombeke. Mugondo yuyo andwera sia tete kwani nkururugoro kamata kamata ndigali koteba ngamwe 70 arafu James akapakini paka 50 andwera sakanjirana akine banaje no bongo buwa gotimam no polmo uli wensi pino na 50 andwera sia na watu wezo kwa kendinga andwera sina nende ntoke konge chipi ntoke konge chipi yani mokwenda mo ira antivirus mwamwe changa otindo be nani since mwamanya gwakedi Asabiri nakyo Man. Ona ngakyo nkora ya mno mwana. Mwana nanaki. Sigara nago tomete ngaya. Moya komera na kwani? Ya mwana yo bwates tata. Sabiri nago tomete ngakyo nga. Mama itenche bono timete nanaki umusasiro tinabeke nyoreke. Utete mbabu atani. Uganto mankaire report na ngote tengende muri ginkora tere mbabu atani na bero monto ngubate ni nyangi gwen kondi yon tere ngaki ateba awa ese kwanto metemotei ngamotebe ngakotoma mote go somonde tere mpaka on tebi sto komera nane tena motebe tigai sabiri tali biyogo nkorera tata nkibono ke ukuri ngige kondi bono iguru yake ngai sigara na gotomete na gotena na kinachete ngamotebe onye gotete na boko ngakana chipesa chinde cyo kwenda bono komoleta mpaka sodi echi kuangete ne cyo kwenda komotebe ayo mpimete yani wana biashara kibyo konkole biashara ki wani bunoro ngani gagaki igeri bunoro ngana ende yego chamoto ri buno tambete ngana ento kunyara kwenda udigi moise komotene ni omokati lazima otomo monto na tiachi komotebe tonda mare maybe no mokagorie kwareta tu wasigana ai wana wachakire bankora babongo ya tene no moiske mukwane koso ontaite bono na ngotake kwani ngakinde to type yane no ni no ne ibisa ne nkora wanchi tene bie binyere nje no nyara ne aye tiasa ekina nkirime tigatumira na mambi tu gora bangana turakana njuchi goteberanga chibesa tite komanya njuchi goteberanga chibesa ena into 20000 chobulimo ayo oli shwe chibesa chobulimo ora 20000 ni chekiara komo na inde momanyete biasana ngaki antivirus gentonke ya gakora nyumba ga 20000 ni chekiara komo go takora dar no nisi antivirus James monyene nje momanyete James no mungoli James nkwanite na 1 binte binge oli nenkondi oli wash kore kana 20000 chiria antivirus aminyo kidu kasegete achigo deposit M-Pesa achikomo deposit M-Pesa na rende chibesa chinda buchi no mete na antu akusibi chibesa tani akarwera aralibona achakomo buno iya ye batebe tena kibande batene nega onde bwense ko chikubanyora kebenga kicho chibesa chubulimo
Bona ye kwaro chichibes chia wash ukaranga ni chobole. Njama ngana na kwa ranga naro. Lakini ni to kenga chitipi. Ni tukeli antvera achite nyomba ka tindete. Inu moko anda moiga teli antvera samaru mamanya kama tena. Korega. Meta antvera no nyasamo bole mobeli no ne bache msar kama teli futatu na bari ko changwancha. Na ndo to igatere da maru. Bono bo bemboli ngawa ya na mega tro. Ente kebe pi. Antvera sake ku 20000 mukamanya ko mokchibes chiri mogachikunywera maru. Bono usini chanje bayira. Okay, bono buna boni oranga chibes. Ngamwe guchitumeka bunanta gete ngoko kani. Etikango te osora ebuno musani omujja. Omusani ono muyo imi. Nje ne sister yago. Kwalga te byantvera chibes echi minyoka libo chaberia arwe budget binachi. Lakini no nyeniko. Esenge nje chalingi chiya wash na kyantvera satarete nomba. No bono mutu na rerate. Bono ego tuchikobe witness muro bolimo. Tari unguru bono ga kimo to. Muro lakini nata tega tindi kwak tindi ko ni bolimo na inde chiba sechi tindi ku. Tindi ku. Bono 2000 ni mai tata itengirani. Ngaiko naende mo wasta linje bagite dine. Mtawezana. Saviri aba no muyole ne linga qualities ja sigara nchiko bwetak. Bono ngayambuete. No motamba. Karandigereria ebuya. Ekero kondigereria ngayambuete. Ngayambuete. So ngakitoka ko. Igoro yake. Tobe keno ya sigara kando. Ngaki toli mobe nande kirango tome sigara ngana ngotenga no muhole. Neli ngakina na igeto kamorora alafu noroje na intumna tukara basacha. Wana kikwagani. Ninkoire tonyo no ya chaya sete. Na wana manya basacha mwanya go change bono bunori ganga ingo koira nje baba ngo kotema nari ngaste yona koire ngeke bono ko ori musacha monene ntoko nte ogo chikotemwa ke yose kwasoire box bono kwangire konte yonta getincha baba ste yora ngire yo not even my type ngogora ote tankure ngure mukagati agenda musacha monene ngaindi ora ndigire rende no sigara bono nki ayoro chobuat enda go chiali okwera no koba sigara ko buete bono ko sali kuogansa iga bantu baigunga bono ngana to kwengerane naye mwasinyo kwenda no chi Saudi mwanda moligeria abana mwato ichoreria abana gekonyo usakapisi amuredi ko kweli bu amuredi ko kweli ando taba gantu ni gunke toro chikende kinsi ige pesa kwanza taye tu pesa ni manyete moncha ite kenyore ke nando mokoranga ande na lisungi gatura kinti na ko volti kana ko volti the crave nyasemo mundo mate kenyore ko somete naye the cleverest of the cleverest naye dalio mundo bono chemja ko bogoriro bongo yana ko volti ke bochabeli bunandeka wono ndusia sebe sanka bekire ongira niru ikota kire comment iri bwa se chingeira irengo iririndi aiye vega wani biazare value yane nsepi uko kwana gali mambi ayo ramente irengo ai jengere 3 800 ochigotana against us tali chigotani punoko tebanga kitiga nkoro yebuko tebanga mane na roche ona olima toro chibantu vera skaire na roche wanga tokanda por mugambe otebeti ya ikungote ichini chiribisata oire 800 isengi James no mu kwazo nana ikungote ya 800 kai chiribisata isengi James no mugori tatagiti mangana mange bono nje besanda 49 no meto batamenyerete elibumbu ate ngoko isengi Pono otetiko tate omugori otigo muntu nka antivirus oyo minu bekenyoro tingo tigarere como tate antiko tate na ente tekene igo ya makenye njekete na muchibo ikoyo na challenge ni mari bakole binte igo bakagusi na we binte bikokolekana karanga ki na wada irie value yani omusani oto okokonyo musanyo isenga chata bwati besa okokonyo muntu mo besenga chabwate besa motaite gokonyu motaite karato bosani besa motage kosenkorure 20000 kosomente eli bumbwate ngokoa mente butatu 800 turakirie sende bonega na mente libiendi gori chebere chirubere korega nje yomino konyo yomino neba kimbote 2000 oso inche nanche no chonyora sabe nje gokonyo no yominto nyasema tingo gosaba besa corruption eyen corruption esenga nje James yabwate chibesa bone ngana metra bago tina bago kwa nonchiri busana lakini esenga nje oro muntu muya na bago tena na bago ngisana na bago ngisana lakini esenga nje oro muntu muya ano muntu wekenyoro ekenyoro bunandega ngende tiana na gamba na James ngwancho oro support wata bana bara ikizana ngwancho oro support
corruption ya ga kisinge njonta bwati understand ya family ndwe ese family yende tora bataka elibumbiri talimbe kwa temire yando digari gina ndore osoro kwa muire osoro nothing is permanent tadu mswadi ngo yana ndi besa mambiange skali akontenga mbwa deni ya miasta bana era konta ataka ngontenga ni chideni nchini na chiri kukwanira kana kio wende ontetereka anda kwa soro mwene nusa osoro nothing akoro sindi besa mambi mswadi nga mambi ko nyorora sakongu ochikosa bobo konya hanga evali ya nere igoro sai munda mata kondina mafutaka kato chakrewa ande nangai ana vekatiria 800 igoro kigonda ni kunango yale veze chire kan